Labrīt, labrīt visiem īgauņu latviešu valodas draugiem, partneriem, interesentiem. Man ir patiesi prieks jūs sveikt šajā īgauņu latviešu mašīnu tulkošanas risinājumu prezentācijā, atvēršanas pasākumā. Turpināšu runāt īgauņu valodā, jo lielākā daļa no klausītājiem šajā pasākumā ir mūsu ziemeļu kaimiņi īgauņi. Tere omikust, kaļīt kolēgīt, partnerīt, Eesti rētī, kēlē uvilīsēt sabrāt. Mul on rõõm ja au avada see tänane Estla Translator esitlusüritus, kus me tähistame ühe uue silla ehitamist meie naaberriikide vahel. Suhtlus naabritega, Läti ja Eesti naabrite vahel läbi aegade on toimunud mõne kolmanda keele abil. Ajalooliselt see on olnud saksa keel, hiljem vene keel, hiljuti see on inglise keel ja ka tehnoloogia seni ei ole võimaldanud sellist otsest suhtlemist. Ja selle meie siis tänase ürituse põhiteemaks on üks uus tehnoloogiline lahendus, mis sai tänu Interreg programmile ja kaheaastases koostöös Eesti tõlgebüroo Avatar ja Balti keeletehnoloogia firma Tilde koostöös siis on ehitatud uus riist, mis meie arvates avab uusi võimalusi, kuidas tehnoloogia saab aidata meie omavahelist suhtlust otseselt siis ilma kolmanda keele juuresolekuta siis toimetada. Ja mul on väga hea meel, et täna on siin juures austatud lugupeetud seltskond ja esimesena ma annaksin sõna Läti Vabariigi presidendi nõunikule, digitaalvaldkonna konsultandile Ieva Ilvesele. Aga kui teil tekivad küsimused selle esitluse jooksul, palun kirjutage neid siin selle sessiooni chatis või siis sessiooni lõpus on meil küsimuste jaoks jäetud aega. Ma annaksin siis sõna järgmisele esinejale, kelleks on siis Helena Järviste, kes on Interreg Eesti ja Läti ühisprogrammi sekretariadi juht. Palun, Helena. Aitäh! Väga tore sissejuhatus oli, et ma tõesti sekretariaadi juhin ja kõikide programmi asutuste nimel, kes siin on ka täna kohal, õnnitlen Estla Translatori partnereid hea eduka tööle ja selle eest, et see nüüd eduka lõpuni jõudud, see oli kindlasti väga intensiivne 1,5 aastat. Ja tõepoolest see on meie missioon ja meie südame asi. Eestis ja lätlasi üksisele lähemale tuua ja see tööriist kindlasti aitab otsese suhtlemisel väga palju edasi. Aastal 2015-16, kui me seda programmi alustasime, oli just valmis saanud paperkandjal Eesti, Läti ja Läti Eesti sõnaraamatud ja see oli ka suur samm edasi ja nüüd me näeme, et Eesti kõikidest nendest ettevõtluse koostööprojektidest, mida on kokku meil 20, ja Estla Translator on siis üks nendest, et päris suur osa just tegelebki
IT-platvormidega, uute IT-lahenduste loomisega. Nii et see on ja selliste lahenduste välja arendamisele just koostöös, ülepiirilises koostöös. Nii et, et kokku me oleme umbes 7 miljoni euroga siis sellist ühistootearendust toetanud. Tuleb meil kokku siis järgmise aasta lõpuks 30 toodet ja 39 ühisturundustegevust, mis on ellu viidud. Nii et, et sellele baasile ja sendele headele tulemustele, kuhu on siis ka Estla Translator väga hästi panustanud, me rajame ka järgmise programmi. Nii et, et sellised teadmiste oskuste kokkutoomine, kokku panemine, niimoodi, et ühel pool piiri on ja teisel pool piiri on midagi, millest tekib uus kvaliteet, on see, mida me tahame edasi teha ka uues programmis ja et jõuda siis selliste innovatiivsete uute toodeteni ja innovatiivsete lahendusteni, nii et potentsiaali selleks me näeme on väga palju. Te olete üks hea näide sellest, Tilda ja Avatar, nii et kes teab, võib-olla kohtumegi veel uues programmis, aga igal juhul me oleme päris kindlad, et sellise koostöö nagu praktika ja hea näide on kindlasti väga heaks tõukeks ja motivatsiooniks teistele väike- ja keskmise suurustega ettevõtetele Eesti-Läti ja programmipiirkonnas üldse Eestis-Lätis. Nii et me oleme selles mõttes küll väga rõõmsad täna ja loodusrikkud tuleviku osas. Nii et veel kord palju õnne ja hea töö. Aitäh! Ja aitäh ka teile heade sõnade eest. Tundub, et Ieva on jõudnud tagasi. Nüüd taaskord siis annaksin sõna Läti Vabariigi presidendi nõunikule ja digitaalvaltkonna konsultandile, startupi maailma mõtlejale ja mõjutajale. Ieva Ilves, lugu jõu. Labrīt, dzirdam, redzam tagad? Jā. Labrīt vēlreiz, and Tere, Kelly, Eslased, and all the others who have joined the event. It's really a great honor and privilege, and sorry for technology, it always sort of makes tricks with me. It is really an honor and privilege to open this event here from Riga Castle, from Latvia. From the office of the president where I'm currently working in Latvian office. I'm happy to sort of serve, give a very little introduction and opening of this new tool, which clearly will be another channel or way to improve our friendships. And as you know, I have invested personally a lot of amount and time of my energy, my love, my work, to strengthen this relationship, this friendship, this cooperation between two of our countries, between our people and in the region in general. So I'm glad to be here today, and I'm glad that there is this new tool, LatS Translator, that will become available to all of our people, to all of us today, and will be the very first cloud-based machine translation tool that translates directly, directly between two of our languages, between Latvian and Estonian, vice versa, as it used to be between some third language. And as a users, we often don't see that in the background, how technology works, what's runs there, how the computer translates the texts or web pages or applications that we use. But I had an honor and a chance to chat with Haspers and with the colleagues and to learn a little bit more about this tool already before the event and so to say, have some experience behind the curtains. And I'm really pleased to see the incredible work done and thus sort of in this conversation to emphasize that, to emphasize three things that I learned from Kaspers and learned from my own experience is that first, to thank the team on both sides, on Tilda's side here in Latvia and outdoors in Estonia for this amazing job done. So the machines, the computers can learn our languages directly from each other, not from the third party, which is often the English language that, which I mentioned. So congratulations to everyone who worked on this and for amazing work that has been done and for those who provided the necessary support to enable this work. Second,
Of course, I want to encourage everyone who runs some services or products or has any business or private related exchange of information to use this new tool to explore it, to integrate that in your work so that it can become obviously better and better as machines keep learning from our languages. And what comes to my mind, of course, like everybody else today, we live in a COVID crisis that has changed a lot of our daily lives and many other aspects of our lives, including my own family. And I only can imagine how this tool can be of help to our people, to our citizens who have to travel across the border, who have to travel for private or business reasons, who have to keep working, where they can receive this information now, thanks to this tool, in their native language. So I, with my second sort of point, I really want to emphasize to make use of it and to embrace it and to explore it in your work and daily use. And third, I think it's important to also mention that technologies obviously have amazing capacity globally, and we have seen the success stories, what we can do with technologies. But I also appreciate the power and the use of technologies locally, here at home, regionally, and then this tool is clearly one of those that will serve exactly our people here in our countries, and it will help our people to work together, to stay together in exchange of information, to learn about each other. As we all can imagine that everyone in our countries might speak fluently any other third language, be it English or any other European language. So I think this is an incredible tool that is helpful and necessary for all our citizens to be engaged and stay in close relationship and advance our work and business across our own borders. So once again, I would like to thank the team and the colleagues and Kaspers for incredible work done so far. I wish you all the best. As we know, then once the tool starts to live its life, it's the other hard part of the work starts. And for all of us who listens here and who spends a lot of time in our region and exchanges the information or documents or work together, I really encourage to embrace the tool, make use of it, and make it easier for our people to listen, to learn about each other in our native languages. Thank you very much, and I'm looking forward to explore it myself. Thank you, Ieva. Paldies, liels. Lühikokkuvõte, ma loodan, et enamus siin kuulajatest said aru, mida Ieva ütles, aga lühikokkuvõttena ütleksin seda, et ta kutsus inimesi, kõigepealt tänas kõiki, kes on olnud selle riista tekimise juures ja siis kutsus üles meid seda lahendust kasutamas, sest tehnoloogia on ainult nii hea, kui seda kasutatakse. Ja see on üks asi ja teine asi on muidugi, et eriti selliste regionaalsete väiksemate siis rahvuste puhul on sellise tehnoloogia arendamine suur saavutus. Ja siis ma tänan taaskord Ievat siis soeta sõnade soovituste eest ja järgmisena annaksin sõna siis Tilde Eesti tegev direktorile Pekka Müllilale. Palun, Pekka. Aitäh, Kaspar, ja tere päevest minu poolt ka. Mul on väga hea meel olla osaline siin üritusel ja tänud meie poolt ka kõigile osalistele siin projektis ja projektifaas on nüüd lõppenud ja on väga tore, et saame hakata kasutama tulemust päris elus. Ja tõepoolest Läti-Eesti masintõlk ja idee on tekkinud vajadustest lihtsustada suhtlemist elanike vahel, aitada arusaamist ja infovahetust. Ja me loodame, et see tõlketööriist teeb oma osa selleks, et muuta koostööd veelgi sujuvamaks.
2018 aastal arutati Lätti ja Eesti ministerite kabinetti ühiskohtumisel mõlemmalle riikille huvipakkuvaid küsimusi. Ja selle koosoleku raames kutsutti Tilde esitlemään ideet rakentata teisintellektipöiset teknologiat Eesti- ja Lätti-keele tölkketeenuseen arendamiseksi. Ja selle koosoleku löplik ja konkreettinen tulemus onkin nyt käsolev Estlat Masin tölkkeplatform. Projektipartnerit Tildel ja Avatarel on olemassa niin tiptasemmel kieleteknologiat kuin ka suuret antmekokut, missä on vajallikut teisintellektipöhisen masintölkkeen välitoittamiseksi nende kahden keerullisen kielen vahelle. Ja niin kuin on jopa pari kertaa öelty, se eripäräisellisessä systeemissä on se, että Eesti Lätti masintölkkiä körvältä vajatus ja kasvatetaan tölkkimisen kolmantat vahekielet, missä praikuisella tavallisella on englannin kieltä. Ja se vahekielen kasvattaminen voi muuttaa tulemuksen suhtelemisessa epätäpseksi. Selle masina opettamiseksi kokusimme 24 miljoonit lauset eesti- ja lättikieliset teksti, missä on väga hea tulemus, eritti kun arvistamme, että sitä tehtiin ensimmäistä korta nende kahden kielen vahel. Tähtis on kaa rahoittaa sitä, että etäsi arendustekemus on nyt paljon lihtsam, sest ensimmäinen masintölkkisysteem on valmis. No kun me teamme, areng on selles valtkonnassa niin kiire, että järkmisen pelkonnan tölkkimootorit on kiinlasti vielä paremmat kuin se, missä meillä on praegu pakkuta. Kuin olullinen on se, että esiminen saamme on tehty. Masintölkkisysteem tukine närviverkkutelle pöhinevattelle masintölkketeknologialle, missä on yksi köyki rohkeen kasuttatuit teisintellekti ja masinöppe viise. Närviverk ei tölkentä teksti ainut sanatajärki, vaan vaatleb konteksti, millä sana esineb. Tilde on masintölkkisysteemit ja arentamisen teerajaja. Yksi näite selle kohta on se, että Tilde on viimeistellä asetelle vöittynyt masintölkkien valmistrivöistuset köykis baltti kieltes. Ja se tätänyt meidän teatus- ja uudemismieskonnalle, kes teivät tehtävät koostööt rahvusvahelisten ylikoolite ja partneritekaan. Tilde on tekutsenut Baltti-riikides 30 aastat ja sellaista rohkeen kuin 20 olemme olleet Eestis. Tilde eripärä on vie kokku aastatte pikkuinen kielikokemus köyke uudemmat kieliteknologista teatmistikaa. Selmoille kieli- ja teknologia yhentämisikaa erinemmin entistä, kes toimittavat ainut kielen voi ainut teknologia valtkunnassa. Tilde esimerk on arentata kieliteknologiat eritti väikkeisten ja keerullisten kielten jaoksi. Eesti lähti tölkkimasiin esintä väga hästi just sitä esimerkki. Kvaliteetit kieliteknologia on tähtis eritti väikkistä kieltä jaoks. Se takapetkaan ente kieltä köneliäjättel on võimalus kasutata oma emakieltä digiajastul. Mä sovin köykille väga mönusat estlat masitölkkiä kasuttamista. Tänään Pekka. Tänään sind väga. Järgmist esinejat tutvustades tahaksin alustada tänusõnadest. Me oleme väga, väga tänulikud ja tegelikult väga, ma usun, et see tulemus ei oleks nii hea, kui meil ei oleks nii head partnerit. Ja Maria Rand on meie projektipartneri Avatar Tölkebüroo juht ja palun, Maria, sõna sulle. Tere ka minu poolt. Olen Avatari tõlkebüroo juhataja Maria Rand. Alustuseks soovin tänada kõiki, kes siin täna on meiega ühinenud, et kuulta sellest uuest abivahendist, mis aitab nii Eesti kui Läti ettevõtetel ja avaliku sektori asutustel suhelda oma piiriüleste partneritega oluliselt kiiremini ja lihtsamini. Meie koostöö Tildega seda programmi tehes tundus mulle juba algusest peale väga õige ja loogiline. Tildel on suur kogemus tõlketarkvara arendamise poole pealt ja Avatar, Eesti üks suurimaid tõlkebüroosid, omab suurt kogemust tõlkimise alal ja loomulikult ka tõlkemälu andmebaasi antud keelesuundade osas. Need poolteist aastat, mis me oleme koos pingutanud uue tõlkemasina tegemiseks, et see oleks piisavalt hea, et seda saaks kasutada nii tavainimene, ettevõtte kui ka riigiasutus, on olnud täis tööd, analüüsimist, katsetamist, uurimist, proovimist. See oli põnev aeg ja me oleme tõeliselt uhked, et saime sellise masinaga hakkama.
Tänan ka Tilde meeskonda suurepärase koostöö eest. Koos teiega oli seda teha suur rõõm. Antud tõlkemasin annab Eesti ja Läti ettevõtetele ja riigiasutustele minu arust kolm väga olulist eelist läbi kahe märksõna, milleks on kiirus ja kulude kokkuhoid. Esiteks antud masintõlge on odav ja kiire võimalus esmaseks tekstidest arusaamiseks. Saame lihtsalt jälgida naabrite meediaruumi, mis seal toimub, millest uudistes räägitakse. Praktiliselt ühe klõpsu kaugusel on arusaamine naabrite seadustest. Ka ostlemine naabrite e-poodides muutub kiiremaks ja lihtsamaks, kui saame tooted ja tingimused kiirelt tõlkida meile arusaadavasse keelde. Ka riigitasandil läheb kindlasti suhtlemine lihtsamaks ja kiiremaks. Kirjavahetust ei pea pidama enam ingliskeeles, vaid võib kirjutada eesti keeles ja masin tõlgib selle kiirelt läti keelde. Samamoodi on ka näiteks seaduse muudatustega. Kui vahepeal on vaja kiirelt aru saada, mis see seaduse muudatuse sisu täpselt on ja kui tõlkebürool võib selle tõlkimiseks minna aega päev või paar, samas võimaldab antud tõlkemasin selle paari sekundiga ära tõlkida. Kuid kui siiski on vaja ametlikke ja inimese poolt kontrollitud tõlkeid, siis tänu sellele tõlkemasinale muutub tõlkebüroost ostetav teenus soodsamaks ja kiiremaks. Tõlkebüroona saame seda masinat kasutada esmase tõlke teostamiseks. Ning seejärel inimene, kes on siis kogenud keeletoimetaja, keelespetsialist, kontrollib masina poolt juba tõlgitud teksti üle, et masin oleks kõigest õigesti aru saanud ja loomulikult vajadusel ka lokaliseerib tõlke. See tähendab, kohendab siis tõlke vastavalt lõppkasutaja keeleruumi traditsioonidele ja seadustele. Meie poolt loodud tõlkemasin on kindlasti suureks abimeheks, kuid siiski ametlikud dokumendid peaks inimene üle vaatama, sest igas keeles on mitmetähendusega sõnu ja kui kontekst pole masina jaoks piisavalt selge, võib tekkida valetõlge. Näiteks on eesti keeles sõna tee, mis tähendab nii maanteed, mida möödame sõidame, kui ka jooki, mida me joome. See, et masin valiks taolises olukorras õige vaste, peaks siiski inimene üle kontrollima. Antud masintõlke programmis on väga lihtne seda teha. See tähendab tellida tõlke toimetamise teenus. Kindlasti soovitame kõigil seda kasutada, et lihtsustada ja kiirendada oma tõlgete tellimisi. Ja üha kiirenevas maailmas on kindlasti väga oluline see, et see masintõlge on 24/7 kätte saada. See tähendab, mis iganes ajal teil tekib vajadus tõlget saada läti keelest eesti keelde või vastupidi, saate seda koheselt ka teha. Te ei pea ootama tööpäeva algust, et mõnest tõlkebüroost abi küsida. Loodame siiralt, et antud programm lihtsustab ja elavdab suhtlust naabrite vahel nii reisides, äriajades kui ka riigitasandil suheldes. Pole otstarbekas selgeks õppida kõiki maailmakeeli, mida elus vaja läheb. Selline tõlketarkvara võimaldab meil aga vabalt ja kiirelt suhelda. Loodan, et tulevikus tekib selliseid väikseid abimehi ka teiste naaberkeelte osas, tänu millele muutuksime naabritele lihtsamini arusaadavamaks ja need aitaks hoida meie riiki ja ettevõtteid paremini maailmapildis ja loomulikult ka konkurentsis. On tänuväärne, et Euroopa Regionaalarengu Fond toetas Interreg Eesti-Läti programmi raames antud tõlkemasina väljatöötamist ja loodame, et sellised toetused jätkuvad ka edaspidi. Et Eesti-sugune väikeriik oleks lihtsamini mõistetav kogu maailmale tänu kiirele ja kaasaegsele tõlkevõimalusele. Eesti on kuulus oma e-lahenduste poolest ja minu arvates on see üks suurepärane näide meie edusammudest antud valdkonnas. Ma tänan mõnusat ja kiiret tõlkimist meile kõigile ja ilusat päeva jätku. Täname teid, Maria, sind ja kogu meeskonda. Järgmisena annaksin sõna oma kolleegile. Indrek Hallik on Tilde Eesti müügijuht. Palun, Indrek. Tere ka minu poolt. Rõõm on näha, et meil on täna nõnda palju huvilisi. See ainult tõestab veelkord, et inimestele läheb meie arendustegevus korda. Räägiksin nüüd järgnevalt põgusalt meie platvormi võimekusest ja funksionaalsusest, ehk siis mida täpsemalt teha saab ja kuidas.
aga selleks, et ainult mind ei peaks vaatama, on meil loodud ka väikene tutvustusvideo. Et seega sellega nüüd alustaksimegi. Et palun. Jah, ma tänan omalt poolt ka videot, mis võttis tegelikult juba väga hästi erinevad funksionaalsused kokku. Aga kuna küll küllale liiga idee ja kordamine on tarkuse ema, siis käiksin siiski mõned olulisemad funksioonid veel kord läbi. Kõige tähtsam on loomulikult endiselt see, et meil on lahendus Eesti ja Läti keele vahel, mis on kvaliteetne ja hea. Aga sellele loomulikult meie uus platform ka toetub. Et esmalt, mida te ka videos nägite, on meie üldine tõlkimisaken. Sisuliselt see platform, see üldine tõlkimisaken võimaldab tõlkida kas lauseid, lõike või tekste ja erinevates formaatides. Et hetkel enamasti oletan ka tõlkimist vajavad materjalid on kas DocX formaadis või on nad Exceli failid. Ehk siis on võimalik neid tõlkida ja loodetavasti lähitulevikus ka parema kvaliteediga PDF-faile. Ja tõlke protsess ise on muudetud erakordselt lihtsaks. Dokumendi võib siis kas üles laadida või lihtsalt aknasse lohistada, valida õige keelesuund, vajutada tõlgi ja loetud sekunditega tekib paremasse tulpa alla laadimisnupp. Ehk siis kogu protsess võtab ilmselt alla minuti
ja see on tõesti ainult kahe-kolme nupule vajutuse küsimus. Ehk siis seda ma peaksin meie üldiseks kõige tähtsamaks funktsiooniks antud platformil. Nüüd sellega ka otseselt seotud on loomulikult sõnaraamatu kasutamine. Ehk siis antud aknasse on võimalik trükkida sisse kas siis eesti või lätikeelseid sõnu. Ja täpsem seletus nagu sõnaraamatustki ilmub paremale poole aknasse. Ehk siis see on esimene kord, kui selline põhjalik Eesti-Läti sõnaraamat on digitaliseeritud, mis omakorda säästab teid paksu raamatu lappamise vaevast. Ja kui on väga palju pakse raamatuid, siis see on tegelikult vägagi suur boonus. Ehk siis see on funktsionaalsus number kaks. Nüüd, kui tegemist on mõneti võib-olla keerulisema tekstiga, või on näiteks turundustekst, kus te tunnete, et on vägagi vaja ka toimetamist või te teate teatud sõnavara, mis on väga spetsiifiline, siis on meil platformil loodud ka eraldi seisev tõlke abitööriist, ehk siis CAT-tool. See tõlke abitööriist toimib tegelikult sarnaselt, et laadite üles teksti, valite keele suuna, loote projekti, ilmub tekst. Tekst on jagatud segmentideks, ehk siis erinevateks osadeks, mida on silmale väga hea haarata ja seega kogu töö tegelikult on tõhusam. Nüüd te saate endiselt kasutada masintõlke lahendust, saate võib-olla juba eeltõlkida kogu teksti, või siis saate valida masintõlke vaste, ehk siis süsteem pakub teile masintõlke vasteid. Aga peale selle on võimalik kasutada ka tõlkemälusid, ehk siis teil on enda personaalne tõlkemälu. Kõik, mida te teete, mida te tõlgite, see salvestub. Et see ongi kasulik, kui te nüüd järgmine kord tahate taaskord sarnast teksti tõlkida, siis üles laadides ta juba näete, mida te eelmine kord olete teinud. Ehk siis see platvorm ongi kasulik, kui teil on just spetsiifilisemad vajadused ja nõudmised. Ja nüüd neljas funktsioon on termini baas, ehk siis vahel sõnad ei meenu. Minul esineb seda päris tihti. Et sellisel juhul saate otsida õigeid termineid Euroopa suurimast terminoloogia andmebaasist. Ehk siis kõik eeldused on tegelikult loodud, et luua kvaliteetne tõlge just vastavalt teie enda vajadustele. Aga kui te endiselt tunnete, et võib-olla mahud on liiga suured, siis või on väga tõesti selline tõlge, millele ka endal hammas peale ei hakka, siis te võite pöörduda tõlkebüroode poole. Ehk siis te saate platformi kaudu valida kas avatari või tilde tõlkebüroo. Tekst jõuab kenasti büroosse kohale. Ja loomulikult tegemist on võimekate suurte büroodega, kus on hulganisti usinaid tõlkijaid, kes ainult ootavad uusi väljakutseid, millega piike ristata. Nüüd üks oluline aspekt kindlasti selle platformi juures on ka turvalisus. Ehk siis platform on turvaline, võite julgelt kasutada, me omalt poolt garanteerime, et see info ei leki kuhugi ja kindlasti me ei kasuta seda ise kuidagi vääralt ära. Ja loomulikult, kui teil on eri vajadusi, soove, siis ka see on kõik läbiräägitav. Meie eesmärk on ikkagi nii-öelda teenida kasutajat ja luua tema jaoks kõige parem ja sobivam keskkond. Ja lõpetuseks veel kord, ka mul on hea meel, et selline lahendus on loodud.
kõiksugused vahefiltrite ja sildadega tõlked ei anna kunagi piisavalt kvaliteeti. Et kuigi me oleme Eesti ja Läti on alati olnud head sõbrad, siis loodetavasti oleme nüüd, kui juba ei ole, parimad sõbrad. Et minu poolt on see kõik ja annan siis sõna tagasi. Aitäh, Indrek! Ja ma loodan, et iga üks saab ise katsetada ja leida selle riista juures endale kõige vajalikumat ja kasumikumat funktsionaalsust. Aga meie sessioon läheb edasi ja viimasena, aga mitte vähem tähtsana, annaksin sõna siis Eesti-Läti piirilinna esindajale, Läti-Valka linnapeale Vents Armands Krauksile. Krauklikungs, luudu. Ja, tere tulemast, Eesti sõbrad. Tervitused Valkast. Täna on meil suur päev. Even while living in Valka Valka, the language barrier is a real problem. And usually in official celebrations, I address my colleagues in Estonian. But truly, is it a memorized text, actually, just like today? I understand Estonian broad terms, but when I need more deep information, it's always a problem. But I'm very interested what happened in Estonia locally and in Tallinn, because all this decision, it's very have a big, deep impact to our life in Valka. And until now, we used Google Translate, and actually sometimes it's very surprised what we read after this translation. It's really inaccurate translation, and it's why we are truly happy about this new tool, Tilde-Machine translation, and we will definitely use for private, but for municipality needs and reasons too. And I convinced the Estonian side in Valga has the same need. Our plan is to use this tool not just for translation of documents or letters. Of course, it's an important part, but our plan is integrated this new tool in our homepage, and it's open for everybody who needs such a tool, and I'm sure it's a real success. Thanks, Tilde, and thanks for everybody who made this wonderful tool. Jah, paldies. Tänan teid väga. Lühi kokkuvõtte. Linnapea arvab, et selline riist kindlasti on väga kasulik, aitab nii isiklikel kui ka riiklikel vajadustel või juhtumitel ja nad kavatsevad seda integreerida ka oma koduleheküljele. Ja kallid osalejad, kallid kuulajad, nüüd on meie ametlik osa nii-öelda otsas, kuid aga teie küsimused, kommentaarid on tere tulnud. Selleks palun kasutage seda käetõstmis funksionaalsust siin platvormis või siis kirjutage siia chati oma küsimused. Tundub, et kõik on nii. Palun, Helena.
Ja kirjutasin chatte, kas vist ei olnud kohal, et küsimus on, et kas ettevõtted plaanivad lähiajal koostööd jätkata või mis võiks olla see järgmine projekt, mida teha koos? Me peame siis ilmselt avatari käest kõigepealt küsima. Tide poolt kindlasti me oleme väga huvitatud ja me oleme väga rahul selle koostööga. Ja kindlasti otsime uusi ideid ja meie koostöö tõlkebüroodena kindlasti jätkub. Aga kui me räägime tehnoloogiatest ja uutest tehnoloogiatest, no siis kindlasti me näeme, et kõnemasin tõlge siis Eesti, Läti, kõnekeele vahel on ilmselt midagi, mida me võiks edaspidi arendada. Aga ka selle olemasoleva tehnoloogia edasi arendus kindlasti vajab veel mõlemate partnerite osalemist. Aga kas meie partnerid ka tahavad midagi selle kohta öelda? Maria. Ja, et kindlasti ka meie poolt, et koostöö Tildega sujus väga hästi ja oleme igati avatud, et meie poolt siis tõlkemaailm ja Tilde poolt tehnikamaailm, et ma arvan, et suudaksime nii mõnegi teise keele osas teha samasuguse hea tõlkemasina. Aitäh. Nii, kui tundub, et hetkel ei ole rohkem küsimusi. Ma loen ette, et kas samasugust tõlke tööriista võiks tulla ka mingitele teistele keele suundadele, näiteks Eesti-Soome, Kadri Jürgenson küsib. Eesti-Soome masin tõlge riist on juba olemas. Juba mitu aastat te leiate seda ka Translate Tilde koduleheküljel. Ja siis Helen Juurma küsib, et kas see platvorm on API kaudu integreerita veebilehtedele ja mis piirangud on kasutuse osas? Vastus on jah, aga siis me peaksime ilmselt arutama, mis on see vajadus täpsemalt. Selleks palun kirjutage kas mulle või Hendrikule või Pekale. Me siis saame seda vajadust arutada, aga kindlasti leiame lahenduse ja lepime kokku ka tingimustes. Nii. Seega vist peame täna lõpetama. Taaskord tänan kõiki osalejad, kõiki kõnelejad ja lisan veel lõpuks seda, et palun kasutage meie lahendust ja kui tekivad küsimused nii avatar kui ka Tilde poolt, kõik sellised huvilised küsimused on tere tulnud. Head päeva jätku kõigile! Nägemiseni. Uzredzēšanos. Paldies visiem par dalību.